Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho a thusim na ngaikhom diu chu ahile, thilha thusim tahtah chomcha cha ni kahin sei ding ahin. Amasapen in thise pasal khat kitipa hi na sei ta diu hite. Thusim hi Lalpu Lotjem hin sut hin ama sut bang banga kahin sei jeng ding ahi. 2012 kum chu ahitan, keiho kho hi thinglhang jep ma um, agam hin atamjo hi natonga kivahte kahiuvin, hijeh chun atamjo hi thinga kivah kahiuve. Chukum ahin kakhosung uva hin deium lou tahtah thilsoh ana tam lheh jenge. Mun chim lah ahijeh chun, go ajuh lai, phailei kibol lai tah hin, kakhosung pang uva hin, mun chom kiti le, keiho kho hilou, mi chom ahin, gamvah ahung na a, keiho khopang lah chu kasei ma bang chun, pat lah tam ahijeh chun, hiche mipa hi achanga ahung na a chun, hiche lai mun chun athisan twi lah a ahung kiletdoh, kakhoho khat in ahin mudoh e. Chujou chun hiche mipa chu kaga podoh uvin, koimi ahi jong kihelou ahijeh chun, amun komin kokhuh khat kalai jouvin kavui paipai tauve. Hichepa kivuidoh jou nilhah a kipat chun, hiche athina kavui nau mun a chun, janseh le mi kah ogin kahin ja jing tauve. Numei seh hilouvin, pasal tamtah jong, koima hiche lai vel lah chu ajot ngam jong aum tapon. Jan le kah ogin ho jeh chun, mi tamtah imu thei louvin aum jing tauve. Alona jeh jong ahet lou jeh u chun, chomkhat kachuti thoh jeng tauve. Hapta khat lang ahung val phat in, athu jong ahung kithang tan ahile, nikhat hi sun khat kakhouvin mi nga ham ahung uvin, khosung haosate in in acheuvin, chomkhat jouvin hiche mipa kivuina lang chu ajon uve. Aumdan hi, hichepa athipa inkote hidiu dan ahi. Athu ahung than phat na hi amahon jong, hitante atiuva, ahung doh u hidan ahi. Hiche ache jou u chun atahsa le lahdoh di jong ahithei talou jeh a chu amaho chonna ngaidol a chu achaina khat abol uvin alhadoh uvin ahile, ajinga kipat in vang hiche mipa kah ogin ho chu ol ol in ahung thip in, lhakhat jouvin athip mang paipai tai. Hiche chu kakhosung uva, hiche kuma thilsoh deium lou tah asoh ho lah a khat kahin sei ahi e. Isei ma bang u chun, natonga kivah atamjo kahi jeh u chun, kei jong natong dingin nikhat kakigongdoh tai. Kache phat vel u hi September vel lah ahin, thinglhang lang iche le adap pan tho tai. Natong din kakon tauve. Kache niu hi Monday nikho ahin, Saturday nikho a hung kile ding katiu ahi. Kacheuvin, kalhun uvin kachenau lam agamlat jeh chun, ima bol louvin ngahmun ding ho kakisem tup uvin kamo kichol tauve. Ajingin katohna diu mun kajon un katong pan tauve. Nini nithum ho tobang kahin tong tauvin ahile, Friday ni hin kanatoh u chu kahin chai uvin, in langa kahung kile kit tauve. In lam kahin jot pet uvin, mun khat kahin phah uva hin, thingbong khat ahung kipeijin, kamasang chet u chun, bangse nan akinijin ahile, kakicha lheh jeng uve. Chujou chun thinam ahung namin, ipi nam ahi jong kahet vah lou jeh chun, ipi nam hi a, chubanga namse ham, chulai tah a lohso ume kati le, kakoma mi khat pa chu athem mama ahi jeh chun, eihin phoh in, thipbeh in chen, eihin tin, hichun ken jong thing ahung kipei toh chun ahile, kahin gingmo in, thipbeh in pao ngam louvin kaum tai. Hiche thinam chun eihin juipeh u abang tan, anamnam jeng tan ahile, kakicha cheh cheh jeng tai. Ipi ti ham tia gadoh ding kati le, amasa a thipbeh in umin eiti jeh chun, imacha kadong nom tapon, amaho nung chu kamoh jui tho tai. Chutia aval behseh phat chun, khosunga hi thil phalou khat vang soh hite jinte, ahin ti tan ahile, keihon jong, khosung del lut ute katiuvin, kahung lhai tho tauve. Khosung kahung lhun ding kon uva hin, kakhoho khat toh kakisuto uvin, chea chun kakihouvun ahile, aumdan hi ama jong chu keiho kouva hung ahidan ahi. Chuphat chun khosung kaga lhung uvin, mun khat kajon paipai tauve. Kajotnau mun hi athipa te in chu ahije. Tun athi dan thusim hin sei inge. Ama hi kei sanga kum 3 hoa len ahin, ahinlai damsungin gol khat bangin kahung kivop to peh lhonin, kahung kingai lheh jeng lhon e. Ama hi kaneo lai uva pat kakhosung uva ama gol bep kei sanga len jo ahin, amin Neneo akiti e. Hiche numeinu toh hin hung kilungset peh lhon ahije. Kaneo lai jep uva vang chun ana kingai lhon vangin, chapang kingai bang ana hi lhon e. Ahinla kum 20 ahung val lhon phat in vang, lungset lamin ahung pilhing lheh jeng lhon tai. Kakhosung uvin koima ahelou jong ana umpoi. Kingailu tah le kilungset to tah a hung khanglen ahi lhonin, phat sotpi neo laiya pat ana nga jing lhon, insung semkhomna ding phat jong hung nai ahitai. Akinepna lhon, alungtop lhon, amolsona ding phat lhinggo ahitai. Mitpheh kah alou hinkho hi bangin, numeinu Neneo hi vin ji ahin nei khuma ahile, hichepa hin, kahin lo jong ipi um em ati a, ama le ama ana kikhaili ahije. Athi nikho hi Friday ni jingkah lam pung 1 vel lah hiding dan ahi e, a inkote seidan in. Numeinu achedoh hi ama kisei dan a hi, kapute in langa chomkhat kaga um ding ahi, tia kisei dan ahi. Apotdoh chan geija kingai lhon ahije. Ache jong chu apute in a um dia che ana hi e. Hiche kah lah a chu thilsoh ana um lele dan ahi. Aumna jong asot thim tan, apotdoh khah lou jeh chun, ache nia ahung puipa chutoh chun, nikhat hi gakihui lha te tia agapotdoh lhonna ahi. Hiche apute chapa hin ahin jol jol a ahile, numeinu chu hung nom kha tan, anopseh jong chu ana hitapon. Hiche nia kipat chun nungah theng kiti chu ana pailhah kha ahitai. Gollhang nungah laiya nupa hinkho aguh a ahin man lhon tah jeh chun akisel guh jou lhon tapon ahile, ahung kicheng paipai lhon tai. Kiphonga ahung nauva hi ana hetdoh jeh a pasalpa hin ahinkho ana chan lo dan ahitai. Tun athi jou nunga alhalan thu dan ho hin sei inge. Ihet ma bang u chun thise chu kikoi sot nom lou, chule ahimo le jong kivui paipai ji ahi jeh chun, keiho kago lhun u jong chun ama kivui chu kaga lap jou tapouve. Hiche ni jan a chun keitoh kasei bang chun hung kihavop kahi lhon jeh chun ajan in amaho in langa tou ding katiuvin, gollhang mi phabep toh nungah phabep kacheuvin kaga toupi tauve. Jan khangkim lam ahitan, mi jouse chu alel in a-imu gam tauve. Kei vang chu kalungthim anopmo behseh jeh chun ka imu thei pon. Hijeh a chu kachanga katou touva ahile, athi phat vel lah, pung 1 vel lah don chun katouna noi langin ka-ogin kahin ja pan tai. Abang le lhase tah a kap bang khun akap jin, thohlel tah a apeng bang khun ahung peng jin ahile, kakicha lheh jengin kaluchang chu ahung sa jengin, kalung jong ahung mo jeng tan ahile, pon blanket dap lai ahi jeh a chu kakichoi ahin, hiche chu kakikhu khum tai. Kakichat val jeh chun katahsa chu asa lha jeng tan ahile, ka ul chu twi long abang jeng tan, kakikhu khum jou chun kakeng lang chu ahung ja jap jap in ahile, kei jong chun ve ngam lou sasan kaga ven ahile, sambah thethu a eihin vet kamun. Chuphat in kakicha val jeh chun kamoh pen in ahile, a inkote chu ahung khang un, eihin del lut pai uve. Keiho hi Chaksang, Chokal langa um a kahiuve. Amaho ahung lhun u chun kei toh kaloi ho sese kana tou uvin, aga ahung lut u chun thinam anam se den nalaijin, hichun amahon jong aginmo jeh un, athu umdan ho chu eidong uvin, ken jong ban nei chan abona kasei a ahile, eilhem uvin, kalungmon na ding chun taona jong eineipeh uve. Chuni jan chun kei vang ka imu tapoi. Imu louva katou khovah jeh u chun, ajing chun kalel thim in, hijeh chun ka imu nilhum in ajan jong chun kache kit tapoi. Ajan ahin, jana thipate ina gatoupi dinga numei khat achena ahin, agei thim phat chun mi jong ache gam tan, hijeh a chu koima kilhonpi ding amu jou lou jeh a chu, achanga kilhona thipate ina achena ahin, lampi komin mi khat natouvin ana kap kap e. Aman jong imacha gel lou beh chu, koi nahi ham, atile, ahin donbut lou jeh chun, apon kikhu khum chu aga ladoh a ahile, kei mu tabang bang chun, sambah thethu in amai jong thisan jeng ahi phat chun apeng jah jengin, amun in alhu den tai. Kei jong kalunggel nop thei lou jeh le kakichat jeh chun ka imu lhu thei tapon, iti kakilhim vangin kalim cheh cheh jenge. Jan khang lang ahung hitan, pung jong agei thim tan, mi jong ahung thip tai. Pung 11:40 PM vel lah ahin, kalupna a pon kikhu khum a ka imut ahin, amasa a bang chun mithi nam kahin ja kit tai. Kakom kavel lah a chun mi chagin kaja in, in chu avel dan in aum in, anam jong ahung nai cheh cheh in ahile, kakichatna jong asang cheh cheh jeng tai. Ahinla anam le mi chagin chu ahung thip pai kit jenge. Hiche phat chun ken jong kapon kikhu chu kaladoh tan ahile, imacha jong kamu pon, kahung hai nem dom jenge. Kahung hai nem dom e kati jou chun, ka window lang chun ahung chat ging pai kit tai. Chuphat in kei jong pon kakile khu khum pai kit tai. Kakikhu khum jou chun kalung athi thei deh pon. Hijeh chun kakichat lheh vangin vet ding kanom lheh jenge. Kakigel lai pet chun window chu ol ol in ahung kihong tan ahile, hui ahung lut in adap cheh cheh jenge. Akihon jou chun athip pai pai kit tai. Adap val jeh chun ken jong light kavah in window chu gakha ding katin, kicha sasan kache tan ahile, window chu kaga kha jouva, kalupna lang gangchel a kile pai ding katin, kaga kinunghei a ahile, kamasang langa chun amit teni thisan jeng le bah thethu a ana din kamu mu chun kakicha val in kakitang lhu pai pai tan ahile, khohe louvin ka um in, kahung khahdoh a chun kakoma kanu le mi tampi ana touvin, kakhah vangin kamang tobang ahi nalaijin, chuphat chun ka imu pai pai kit tai. Hiche mithipa hi a inkoten alhan mun chanin acheuvin, aga lhadoh un, thil tampi ana bol uve. Ahinla alang lang jeng nalaijin, alona ji aum tapoi. jan le koiman in jong khel ngam lou le jan jong adei banga kichol thei louva ahung kiumna hi asot lheh jeng tai. Jan khat hi lupna noiya ahung chagin kaja jin, in chun chomkhat jou le ahung thip kit ji e. Aga thip tai kati chun kahai nem nailou, kaponsil ahung kiloi phat chun kahing tapoi katin, kanu le kapa kasam tan ahile, amani jong ahung lhailut pai lhonin thing ginger eipe khom lhonin, chuni jan jong chun ka imu tapouve. Chutia aumchan aval behseh phat chun hiche numei nu Neneo, aneo laiya pat ahin kingaipi nu, aji neikhum nu chu aga kouvin, aman alhanphung chu achen, abolkhelna ho ngaidam akithum noma, ache a, hitia mi asuhgenthei louna din jong aga lhan asol tan ahile, hiche nia kipat chun nomin oltah in khosung miho akichol tauvin, ahinlah kei vang kalungmit in ama bou kamu jin, jan ahung hi di kana kikhoto lheh jeng ji e. Jan khat in vang kamangin adam laiya amelput bang chun kakomin ahungin hitin ahung sei e, kei tunin vang nomin che tange, Neneo hung ding kanga ahin, nanghon neikoupeh diu ham kitia. Hitia chu kaum ahije. Hitia asei jou chun kahung khangin ka room light kavah in katouvin phat chesa chu kagelin ahile kakapdoh tan. Hichun kanu tenin aja lhonin, ahung lhonin, eihung dong lhonin ken jong thu umdan jouse kaseipeh in ahile, nomin kicholdo jeng tan, tua ama jong che a ahitai. Imu jeng tan ati lhonin kei jong kakicholdo tai. Hiche jouva kipat chun athip tan, masanga bang hinkho akile kit tai. Thusim jong hiti chun ahung kichai tai. Tua hin sei u chu mi thusim sut hin sei u ahin, mi thusim sut ho hi sim le, isei le, sei ha, belbulna khat um jin, lai kah ho chun ikihet them diu hin tin. Thusim chu chom behseh in, tunung thusim chomcha khat hin sei tha paipai kit inge. Tua bana gasei diu hi ahile, thilha thusim mama atahtah hin, lhan ngah ho kiti thilha thusim na ngai paipai kit ute. Masang lai pu le pa te khang laiya chu, thiseh a thi ho chu khosunga polut ding ana phal ji lou jeh un, gammang lah dunga ana vui den ji tauve. Nikhat hi upa khat twilung hola achena a, twi lah a ahung thi den tan ahi. Hiche phat chun khosung miten jong thilong chu aga pouvin, khosunga polut ding anop talou jeh u chun, lhanmol koma vui ding atiuvin, hiche thilong chu pasal mi li angah din adalhauvin, adangse chu khosunga manchah ima gala dingin akinungle tauve. Pasal mi li adalhah ho chu akihouvun, loi le gol te ho ngah toh gomin ludo board kichem u hite akitiuvin, amaho jong ludo board akichem un asa lah lah jeng tauve. Hitia nomtah a kichep jing laiyun, mithi kikoina lang chu ahung poh in ahile, thilong toh kinai pena toupa chun ima poh gin chu ajan, ahinlah aloite ho vang chun aja phapouve. Amapa jong akinung heiloijin, thilong kikoina chu aga ven ahile, mithisa achalo chu amutai. Chuphat in amapa jong akicha behseh jengin, aloiho koma chun hiti hin aseitai. Loite ho, ken in khatvei gapha ta dinge, iti hitam, iloiteu tuchana ahung lou lai u hi, ken gave va ingting, hin kou khom leng apha e, tin amapa jong athusei asei chai chai in, khosung lang ajonin ahung kinung thah kit tapoi. Chun aloi mi thum adalhah ho chu khohe phalouvin akichem jing un, khat le khat akidong touvin, mi kouva chepa jong hi iti hitam, ahung kinung thah tahih beh jenge, tin akihouvun, akichep ngai bangun, manlou tho pou aseiyun, Hitichun chohthet in akichem jing jeng un ahi. Hitia nomtah a kichep jing laijin, mithisa kikoina lang chu ahung poh kit in ahile, thilong toh kinai a toupa chun, ima hung chaloh bangin, thil gin khat hi ajan, ahin aloi teni vang chun aja pha kit lhon poi. Chuphat in amapa jong akinung hei loiyin, thilong kikoi chu aga ve pai in ahile, athoudoh go banga thilong akitom jah jah jeng chu amudoh tan ahi. Amapa jong kicha behseh jengin, aloi teni komin hiti hin asei tai. Loi teni, nangni jong, nangni ana kichem tadi lhon u, kei kapam che nom e, khatvei pam che tagomin, khosung lang gapha tading e. Chule iloi te ho la, hiti chana jong hung mong mong lou u, mi kou a chepa la iti hitam. Ama joh koudoh dinga um kit ta. Ken gave mong mong inge, atin amapa jong akipatdoh pai in, khosung lang jonin achen amapa jong ahung kinungle kit tapoi. Khat teni chu khohe phalouvin nomtah in aloi te ho ngah tagomin, akichem jing nalai lhonin, khat le khat akidongto ji lhonin, iti jong hitam, iloi teu jong khat a khat beh jong ahung kinung thah mong mong tahih beh uve. Kho louva lhapai ding ahita, mi kou a che teni la hung kinung thah kit lhon talou, ati lhonin, hitichun lungkham tah in akihoulim lhonin, akichem jing lhon e. Gammang noiya thilong dalhah ding jong mi khat beh in nga louva thilong dalhah ding chu aphapoi ana ti kit jeh un, amanin jong adalha thei lhon pon. Hijeh chun amanin jong thilong ngah toh, aloi te hung vailhun ding ngah tagomin akichem jing jeng lhon e. Hitia khohe phalouva akichep jing lhon laiyin, thilong kikoina lang chu ahung poh kit in ahile, khatpa chun thil hung gin chu ahin jadoh kit tai. Amapa jong akinung heijin, aga ven ahile, mithisa chu ana thoudoh in amani lang jonin ahung kipatdoh tai. Chuphat in amapa jong kicha behseh jengin aloipa komin, golpa kajun asoh val jenge, atin asei toh ajam atho jeng tai. Kotkhah bul ageijin aloipa chu asamin, golpa, vete mo thilong kikoi chu athoudoh tai. Hung jam loi loi jengin, atin asei toh alhai mang atho jeng tai. Chuin khatpan jong thilong kikoi chu aga ven ahile, akom ahung lhung man tai. Amapa jong kicha behseh jengin aka toh ajam atho jengin, ahinlah mithisa kikoi chun akenga ahin manin, akeng aheh bongin, hichepa chu ana chai hel jeng tai. Aumdan chu thilong sunga chu thilha lut dan ahitai. Ajan jana del lut jeng ding koiman alungjo lou jeh u chun, jingkho vah in aga veuvin ahile, mihem atha sapa, anehna thisan naisan dum jeju a um ho le samjang ho bou chu aga mudoh tauvin ahi. Ngainom umtah thilha thusim ho jong chu hitichun ahung kichai tai. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phongin, chule hiche channel a hung vahlut masapen hon jong mabana thusim ngei tahtah hung kisei ho namu jing theina diuvin subscribe nabol lou lai le subscribe nahin bolpeh diuvin jong hung kitem uve. Kakipah e.